Sakantikon rimchaksoa, ia gital video-na angni bimung Milsang Song ong·a, uni gimin iasimon na·simang angni bimungko bang·batan angni bimungko nikna man·aha, bang·batan angba YouTube-rango upload ka·ako nikaha. Da·o ching ia Bolbokrina Worship Seminar-na chinga program-na re·baaha. Uni gimin da·o chinga ian jinmarang da·o photo ka·na iamina maiba chiona tangana bimungko na·simangna mesoken chini bimungkoban. Da·o chinga youth-ani gita iano seminar program-o re·baenggipa sakantian iano da·o gimikan group group-ni gita photo ka·na iamina chichi da·o jinma ia highway-ko nianggen, gimikan ia ramako nianggen. Dingtang na·simangna video-rangko na·simangna mesoken, iarang jinma iangaha. Ua A group-rang iangaha mo, iarang group-rang dingtang ong·a. Aro ia chingni group, ia chingni group iange, da·o aro iarang group donga. Uni gimin da·o chinga ianggen, gimikan ianggen, dimna. Worship-ni gita dilgiparang donga, iano jinma gimikan iangtokenga mo. Da·o photo ka·ianggen, gimikan, na·simang niksota man·gen. Gisik ra·na gita iako memorial rake ka·e donna gita namnikenga ia video-ko maina inoba. Angba an·tangmansade ia songo da·alsa ianosa first re·baara mo ia songonade, uni gimin da·o jinma ianggen. Ia chingni group-rangde iarangan. Sulsul dake nikchade nambatsrangja mo, uni gimin sulsul dake nikon nambata video-ni giminde sulsul dake nikon nambata iarangan. Ia binatmang donga. Aro iarangan. Da·o chinga iano iangtokenga gimikan. Ianggen. Rang. Selfie ka·ode angon tisa man·dekainok, uni gimin dake donai don, dake ka·rikainok mo selfie ka·jahan dake re·ainok anga. Iarangan. Jinma bang·a manderangde sak 78 ma 79 dongakon, ianona skina re·bagiparangan aro dilgiparang baksa mo sak 100-rangde dongainokon dongade. Kiba ka·bo mo anga mistake ka·aha, on tisa anga respect ka·jakdrakaiha, group-ni leader-ko anga ja·man dakesa donpila uni gimin, kema ka·siba. Gari ne, gari, gari. Rongkusi Wari ningbachi iangena da·o mo. Na·simang ia gimikkon nikenga. Salakana, group nikenga gimikan. Skie ra·na ia biapo re·baaha, ian Jenjal Borpokriona, ian mija Skulbaloni, 12 tarikni da·al 14-nan tanga tamna kingking donggen ia chingni skianio, uni gimin ian da·o chinga gimikan iangtokenga. Ian chingni leader-de, D group-ni leader ian iangenga ia. Da ia. Iarang donga. Oh, chi, uni gimin nama, salakoba ka·sinna ia chipakde. Assam jolchi gita ong·ja, ia chipakde ka·sinna salakoba dakde dongja. Ian da·alde chinga jeko aganode mo ian skie ra·ani aro uiani ma·siarianiko chinga ia Bolbokri, Jenjal Bolbokrina re·baaha. An·ching chadamberangna aro worship skie ra·aniko chinga skie ra·aha. Ian worship seminar-ni gita chinga skina re·baaha. Ia Jenjal Bolbokrina mija 12 tarikoni Skulbaloni da·o 14 tarikna Roibal attamna kingking ian chingni skie ra·anio man·a. Chinga bilongen ianona re·baan patianiko man·aha, namaniko skie ra·aniko man·aha. Dingtangmancha ian chingna dingtang gittim gittim aro dingtang local fellowship-rango skie ra·anio ia worship-rango skie ra·na gita man·aha mo. Da·o bang·batan nambate nikengaha, gimikan man·gnok, uignok, ma·signok, maike worship-rangko dina gita man·a, uni gimin da·o chingni mamongrang name name skie on·aha, uni uarangkoba mitela, o manjang Isol skachina, aro iano re·baenggipa sakanti chadambe sakantikon Isolni patichina maina gimikan patiko man·aha, ia skie ra·ani gimikan uina gita man·aha, maike dilna nanga, maike re·na nanga, aro maike worship dilaniko nikna gita man·aha, uni gimin. Da·o an·chingba iano dingtangmancha da·al salbuk chinga Roibalo gilja jokbane da·o chinga chichi iangenga, photo ka·na gita iangenga. Ian chingni group-rangni gita ian namgipa sal ong·aha, ian salakoba dakpile salakgija ong·aha, ichide ka·sinani gimin namgipa biap ong·ani gimin nama chiringba sipanga, aona mingsonaba namaha, nambejok biaprangde ia program-ko ong·atgipa aro ia songoni manderang nokchakgipa ia program-ko ong·atna senggiparangba namgipa ong·aha. Bilongen manderangni group-ode bian re·dilenga, nama re·dilani ianiba mikkangchi Isol iana batiba dilangskaochina mo namgipa biaprang ong·china, dal·gipa rongrangba dilangkuchina, aro ianba chingni group-rangan, ia chingni ian, iade brother-de Soinangni mo. Iaban bimungkni man·kujimna, aro iade, oh, Shillong nongbachini, Shillong circle-ni songakaihan, iban bimung man·ja bang·batan iano, bang·a ia ripengrang mo. Da·o chinga grong, ia dingtangmancha ia program-ko ong·ataniban, ian dingtangmancha chadamberangna uiani ma·sigri aro mikkangni nigrikanirang jongnabi ba mama adarangko ma·sigrikanirang ian dingtangmancha chadamberangna manderangna uina gita ma·sina ong·a. Uni gimin nambejok chingna program-ko ong·atgipa chingni pamongrangna aro dake skie ra·anina mairokde ia skie ra·ani baksana ba aro dingtang dingtang ripengskarang baksa gronggrike mikkangni grike man·ahanina dingtangmancha ande antari kusi ong·aha. Isolko mitela aro chingna program-ko ong·atenggipa chingni pamongrangkoba mitelchimota mo maina ia namgipa chadamberangna on·gimin sal ong·chongmota ian skie ra·ani aro maike ia skie ra·ani worship-rango dilanirang maikode skina nanga. Oh, rang iangaha. Iarang iangaha. Aro ia chingni group-de ka·sine re·na chide ka·sine re·enga mo. Da·o sokna bang·jaenjok group-o maina dingtangmancha, maina tarie tarikna ia salba raka neng·emin dam neng·a mo. Indiba neng·oba mamungja, neng·asa bi·ani neng·aia, katoni gita neng·ja mo. Neng·man. An·chingde bilakna nangaia. Neng·na nangja aro bilki dakna nangja, bilaknaba nangaia an·chingde. Saa ding·a dongjaode an·chingde bilaknaba nangaia, mamung salo an·chingde saa ding·a dongjaode bilak bilgrigipa ong·na man·ja, indiba chingde. Saa ding·aosa chingde bilgrigipa ong·aia, indiba saa ding·jaode chingde bilakgipa ong·a, mane Isol baksa janggi tangmangode mamungkoba dukniba dongja aro ong·jamo. Ue basakosa dukni gita man·gen, indiba dukni ong·jawa, namgipa sal namgipa simong chimota. Ian nikchimotaha na·song. Salakemna on·tisa camera ong·aia, angni phone dakpileba mamung ong·jemna. De, jeba ong·china, phone de mamung ong·ja. Ianiango dakoba. Sayade bilsisa songjamo gital gital re·bagiparang aro gital gital ong·giparangnaba skie ra·anioba aro chadenggrimgiparangnaba skie ra·ani ong·a chimota. Ani da·chinga ia warina sikjok. Ani sima man·jok. Ia ka·sine re·na nangaha ramamo iano. Rama ka·sine re·na nangaha. Re·angtokengaha gimikan. Warichi. Wari chora gimik den. Wari chora. Wari chora dongja, wari chora dongja. Ia group-na batange ia. Ia group-na bate bate re·enga ia captain-na. Rongkusi warina sikbajok, o, orang. Sokaha da·ode Chiuna mo. Ia Rongkusi wari nangbana sokjok Chiuna. Da·chinga iano special photo ka·gen gimikan. Atar man·gen. Atar man·gen. Bang·enga mandede. Chakjajokkon. Biap. Biap mande bang·emna chakjenjok on·tisate. Longen. Worship seminar. Na·simangna mesokna ua apako. Biap tariengana da·o photo ka·na. Iarangchi bang·enga group-ni gita gimikan bang·a. Iarangan ka·soa. Bang·aia ka·sina iano ia bol dongen ka·sina namaha, jedakgipa salako ka·sinani dongaiamo. Ia chiringonina chinamaha.